Trois mûriers, sur un parking d'autoroute, nous invitent à un petit casse-croûte. Leurs énormes feuilles sont d'un vert éclatant et jamais leurs fruits ne souillent le tartan. Vieux souvenir de l'ère du formica, dont plus personne aujourd'hui ne fait cas, ils sont aux mûriers d'autrefois ce qu'est la viscose à la soie. L'antique mûrier se souvient de cet été 1820 où tous les jours la gouillarde d'un tâcheron l'escagasse dans une pluie d'éclapons. Mémoire de cette taille en pétard, surgit d'un vaccaro à l'écart, sa grosse tête qui perdure domine la culasse de la berchère. Mourait dans les branches qu'on lui cueille, un ver à soie sans boucle de feuilles, sans reprendre son souffle, jusqu'à ce qu'il soit poufle. Sa caboche qui toujours gigogne, l'envortouille et puis le saucissonne dans un bourrion d'abord farfassé que pas gaugue, il finit par lisser. À chaque peu, sa tête qui oscille, sans musiquer, déroule le long fil qu'il entreaffiche dans ce cocon, bien duveteux et sans caton. Dans une cellule feutrée, il respire une atmosphère filtrée. Alors le mystère de sa chambre close berce sa métamorphose. Mais la fabrique est avide qui toujours le demande pour nourrir l'appétit des métiers où les soyeux courbent les ouvriers. Alors l'histoire finit dans l'épouvante, car voilà que soudain on les bouillante et qu'on escagasse son échine que décamote une machine. Dans le claquement des navettes qui font voyager les canettes, toute une famille trime et sans s'avère sur la trame. Le travail s'organise bien autour du monstre arachnéen qui sublime tous les fils par ses trouvailles habiles. Mais cette rebelle patte ne fait pas une cravate pour les pauvres canuts qui demeurent tout nus. C'est nous les canuts, nous allons tout nus. Ils sont qu'enfouinés 17 heures par jour pour faire une tapassée de beaux atours. Ils rêvent trop de Marx ou de Proudhon, et aussi Fourier et Saint-Simon. L'idéal de la révolution nourrit leurs revendications. Pour chanter Veni Creator, il faut avoir chasuble d'or. Nous en tissons pour vous, gens de l'Église, mais nous pauvres canuts n'avons point de chemise. C'est nous les canuts, nous allons tout nus. En 1831, ils se battent pour leur pain, vivre libre en travaillant ou mourir en combattant. Quand tropéstiques, ils crient contre les puissants, les soyeux repus les traitent de grands gougnans et ils prennent une sacatée pour avoir osé se révolter. Alors vive la polémique. Dans leur journal, l'écho de la fabrique, les meneurs arnaillent le public pour faire avancer leur politique. En 1834, ils recommencent à se battre, et leur révolte qui déboule fait trembler toutes les craboules. Pour gouverner, il faut avoir ruban et manteau en sautoir. Nous en tissons pour vous, en de la terre, mais nous pauvres canuts, sans bras on nous enterre. C'est nous les canuts, nous allons tout nus. Déjà ma crue, on les courbait sur la chaîne, mais les soyeux les prenaient pour des bambanes. Maintenant ils décanillent, car la garde les fusille. En 1848, eux, les voraces prennent des cuites en buvant le canon tout autant que Niafron. Et que sautent les bouchons et pètent les corgnolons, alors ils craboulent par la cour des voraces et noient un complot dans leur rouge vinasse. Mais notre règne arrivera, quand votre règne finira, nous tisserons le linceul du vieux monde, car on entend déjà la révolte qui gronde. C'est nous les canuts, nous n'irons plus nus.
Mais Tougon, ils trimaient comme des bugnes. C'était pas de connaître sur leur fortune. Maintenant, ils se font recagner et sans ménagement fouetter. Oh là, ils sont mais en train de se révolter. Ces canuts sont des caboches à écarter dans de plus tranquilles campagnes pour délayer leur hargne. Voilà que des métiers poussent à la petite Croix-Rousse, et leur nombre, qui va toujours croissant, rattrape celui des habitants. Lorsque le paysan ne peut rien faire, car des cuchons de neige tombent dans l'hiver, il entend depuis sa ferme isolée le Bistaclan pan cognant à la volée. Il recouvre le caquet de la mère Cotivet qui fait pouffer dans les cuisines le troupeau de ses belin-belines. Tous l'écoutent à la sauvette, qu'enfouinée aux aborgnettes pour économiser le culuy qui fait si peu de mal à la nuit. Car à la Bâtimont-Gascon, on tisse le fil du cocon en s'effrayant de ces canuts que l'on n'a même pas connus. À Chaponnet, entre les deux Croix-Rousses, prisonnier entre l'arbre et l'écorce, pour leur aider, mes parents prient les dieux des usines berriers de Vénitieux. Je suis encore tout gonne quand un tantôt ils abandonnent cette campagne d'après-guerre trop mauvaise nourricière. C'est aujourd'hui que je pars pour l'inconnu. Ils vont te mater les canuts. Jojo me file la frousse avec ses histoires de Croix-Rousse. Jojo, on n'est pas des catoles, te fous pas de notre fiole. Pour monter sur le plateau calme, on se hisse par la grande balme. Et en allant bien plan, on s'en fout, on arrivera bien qu'en nous. Sans jarouiller, avec la ficelle, mieux qu'avec une échelle. Quand on est sur le plateau, on est suffisamment haut pour guinter par-delà les toits lyonnais, dans la brume, le village de Chaponnet. Il y a juste derrière l'éminence de Fourvière une colline qui a travaillé à l'ombre de celle qui a prié. Bordant les rues, les façades lisses des immeubles de la Croix-Rousse dévoilent en bas des tranches de ville qui sommeillent sous leur toit de tuiles. Des fenêtres en hauteur dévorent leurs couleurs pour éclairer le regard des métiers jacquards. Aujourd'hui, je cherche le canut dans le trompe-l'œil du mur des canuts qui anime le bout de la grande rue de Seine aujourd'hui disparue. Je voudrais bien appincher les touristes et m'arranger pour que pendant leur visite, ils sachent reconnaître le chant des canuts si toujours sourd des robes couvrant des dos nus. Dans les haies, de vieux mûriers perdurent, mais chaque saison, il y en a qui meurent. Alors, des écoles naît une réponse, le ver à soie se contente de ronces.